Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulit ibadah hun ramdi. Kimat bakongsan jong ke kubor mentak stem. Rakhe Diwali Menteri Rang Badu kari Narendra Modi rengkat kisipai kari hajamu bat Kashmir. Beliau Menteri Rang Ba kejela ukonrat ki sangma ya ka outdoor gymnasium ke Baningkong hari lom garo bat mentak kesngi an sedang ke North Eastern Council ya ka jing rakhe kata yo Vigilance Awareness Week. Ki kubor babnya. Larake ka Diwali ne kata masa jingsha ya ka leng kari. Kani ka jingle kemen kalong kadak jong ka jingjop ka babha ya ka besniu. Kirimit Hindu ki ajing ngu jingero ya ka blay Lakshmi ha kani ka sngi. U Presiden kari Ramnath Kovind, u Vice President u M. Venkaya Naidu lembat u Menteri Rang Badu kari u Narendra Modi kilapa ikijing ai ku blay jongki syakinong syong kari ha kani ka sngi le kemen Dipawali. Haka kubor leng bau Presiden kari ula ong bakani kajing lek kemen kapen iya kadak jong kajing job jong kajing kermen kajing baha bat kajing syai ula kerpat ro shkibrio bikin persyang banwan ra jing kemen sya kajing im jong kitu ki badan kam ya kajing iet bat kajing syai kajing im jong ki. Haka kubor leng baka Twitter u Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ong bakani kajing lek kemen kanwan ra kajing syai kajing im kibrio da kajing kerhai kajing ko jing kya bat kajing kemen saudong jong ki. La ban yatu ro ba u Menteri Rang Badu kari henen kesngi ula let ban rakhi Diwali rengkat bat kisipai ada khaput ki badan Harajauri district hajamu bat Kashmir haka ba ula ajing ya ro bat ai kuble ya kajing shlur bat kajing IT lot jongki na kabenta kari. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ajing kren henen kesngi lingba ke program Man Ki Baat jong ke All India Radio haka ba ula kentu syakinong syong kari bakin rakhe ka Nari Shakti kajing penkop bor bat kajing nangkiu syaprang jong ki kentai kari. Menteri Rang Badu ula penparu i kajing kemen ya kajing sedang jong ke Bharat ki Lakshmi ke balas sedang na kabenta kajing lek kemen Dipawali haka leng kari. Umodi ula ajing ya ro i kita masa bayadai bat ki kam jongok kai perthai bat ong ro bangi dei ban penpau perthai ki da ka bakhot ikibrio na kiwei ki jilla batri banyas nok tilang ha kitei kita masa ula kadawro ba kinong India ki basa syabari kidon ya kabenta ka bakrao ban kentiyo kita masa jengok kai perthai hakari. Menteri Rang Badu ula kan mau buram ro ya Sardar Vallabhbhai Patel ya ubalatib rukum Iron Man of India ya kaba ansarake kalengku sngikha jong u hakalai puwei terik menta ubenai. Umodi ula keren ro halor ki senyang jong Patel hakabayadei bat kajing taw ki fundamental rights ula ong ro bakila jurake kasngi life way tarik urisau kum kasngi National Unity Day kum kajing pensaprang ka khubor halor kajing long kawai kajing sngu scam bat kajing sngu shngan hakari. Menteri Rang Badu kari ula ai kublay Diwali ru syabaro kinong syong kari ha ka ba ula ong ba ai baleng ba kani kajing lek kemen ngin la ban pensaprang kajing syai ban pen shlori ki kam babha bat ban duai ru banang penklan ya kajing long kawai. Menteri Rang Ba kejela ukonrat ki sangma kesngi satjan ula play ke outdoor gymnasium Hadisi Park Tura West Garo Hills District. Latai ya ketiga gymnasium hapok ke projek ke balasdang do Menteri Rang Ba kejela bat ya ke balamang tingkah hapok ke Chief Minister Special Urban Development Fund arajar khat kendai arajar arpo ha ke jinglot ke ba arpu saulak andre punyo hajar arpundit tingkah. Menteri Rang Ba ula ongru bayakum ketika outdoor gymnasium ansashna habaro ki district. Ukonrat ula penlongro ikajing kmi penya yaki kampenroy hakathan lembat ki Deputy Commissioner jong ki District Hagaro Hills ringkat bat ki Superintendent of Police ban pettu halor ki an ki kendon ha ki district. Menteri Rang Ba kejela ukonrat ki sangma kesngi satjan ula play perda ya ying school bathma jong ka wadanang secondary school Tura West Garo Hills District ya kabalatai hapok ka supporting human capital development project hapok kejela Meghalaya ya kabala baiting ka da ka Asian Development Bank. Haba ajing kren ha katege jingelang ukonrat sangma ula ong bakate ke project kalong ka jingkerku ka bakraw ki kena pule ya karilom garo bat ya kejela hi baro kawai. Shushu ula ya tu ru baka sorkar kandang piteng ban pentre ya ketiga projek bat ula ong ru baka kala ka baar jong ka ADB projek kadang ya chakmat menta ha ka banang pen bah shushu ikijing dan kam jong ki school ha ka jela. Unong aibuit barang ba syo Menteri Rang Ba u balong ru MLA ka North Tura u Thomas A Sangma ula pen paw ka jing sngungu syabaro kitu ki balatre shitam ha ka tege projek bat kerman ru baleng ba ka jing yo ya kitiar ki bathmai kanirap shibon ki khna bakin nang penyar ki jing tip jongki bat khnang bakin nang ki syaprang ru ha ki jing puli. Kani ka kubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong.
Kanor Eastern Council kan saraki katayo Vigilance Awareness Week kaban sedang nadu mentakasngi hadu kalai puai tarik urisau halor kapang Integrity a Way of Life. Kajing penlongi katayo Vigilance Awareness Week kan sedang mentakasngi da kajing shimsmai Integrity Pledge dagi he sarkar. Hakani katayo an sa penlong ru ikajing yakop ya kentem kajing tho essay bat kajing yakop shna poster. Lasai kasngi bat lai puai tarik urisau. Hakasni penkot jang kani kajing rakhe kin sadan kijing peliu jingmut halor ki phang baper bat kajing sam khus nam shikinong job ya kijing kop baper. Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi unsami banlet sa Saudi Arabia mentakasni hakaba unsalet ban ajingkren hakajingelang bala jang Future Investment Initiative FII Forum Hariyat. Kate kajing let jungok jung u kan long ru kajing pen scam kajing dei hapadeng kini ki ari. Kate kajing lang katemu banwan ra kajing trelang hakaliang ke baiting ka hapadeng kari India bat Saudi Arabia. Kajing pen biang boarding kade gawai na kipang jung kajing te lok hapadeng kari India bat ke Saudi Arabia. Kani kajing let jong Menteri Rang Ba'du kan pen klan shushu kajing dei habaro kiliang hapadeng kini ki ari. Kajing jur kajing hap slap kalawan ra kajing shleum haki bebun ki benta jong ka Dimapur bat Phek district jong ka Jilla Nagaland hakaba armut ki briu ki ladu eino ela kajing im. Menteri Rang Ba ka Jilla uni Furio lalet banjungo ikishnong ki balashakta ha Dimapur district. Nagaland State Disaster Management Authority NSDMA kalayatu baki khatlai tali kishnong ki badan haki them ka Dimapur bat Phek district kilash dab Uway na kita kilanot ulayap nakadaw ka jingkelem jong kakandro Dimapur district bat kaway kantay pat kalayap jelop hapek hakas ngi sadjan. Secretary ka NSDMA ulacholi via ulayatu badan sa armut kiway pat kibalaminsa ka jingkelem kati kakandro hapek. Kakanhun ajingerap kalala pan ajingerap ikishispa lai puway ngut kibriyo na kilay tali ki Jaka Dimapur district. Kibor badai kimi kila pliro ikinyo tali ki Jaka sa basipor layatu uvia. President Gari Ramnath Kovind unsasami kakusnam National Corporate Social Responsibility Awards Shaki Company na kabenta kajingno sinyang jongki hakaliang ka Corporate Social Responsibility ne CSR la shay kasngi hanong ba Delhi. Yakani kakusnam la ay katanat Corporate Affairs jong ka sarkar kami ban ito ikijing tre jongki company hakaliang ka Corporate Social Responsibility bat kajingkin tiyo hakaliang ka Sustainable Development. Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi ulapa ikajing ay kuble jong u sa kisipay infantry hakajing rakhe kasngi infantry day hanin kasngi. Hakakubor lang baka Twitter Modi ulaong bakisipay infantry kari kilapen i yakajing shlur bat jing tre stam jongki bat kinong shnong kari kidap da kajing sngungu yakajing tre jongki nakabenta kari. Shaban penkot yakakubor sa sisiyan kimat bakongsan. Rakhe Diwali Menteri Rang Ba'du Kari Narendra Modi rengkat kisipay kari hajamu bat Kashmir. Beliau Menteri Rang Ba ka Jilla kuanrat ki sangma ka outdoor gymnasium ka Banengkong Harilum Garu bat menta kasngi an sedang ka North Eastern Council ya kajing rakhe katayo Vigilance Awareness Week. Katung ilapoy siya kabakot jong kakubor kabawan siya na ka All India Radio Shillong mentang iniso na ba ka Delhi Station nakabenta ki Waypat ki kubor.